Oh? Tagol na oh. Wow. Dapat ata talaga manyan palalam. Yeah. Snag yung tilapia ang putak. Tilapia snagger. Snag. Wawa. Aray ko. Wag. Dulas kasi. Sakit. Yan. Release. Street fishing. Huli, Ray. Huli. Huli. Tawagan mo si Roro. Maya! Fish on. Gamit ang string. Ay, nako, tawagin mo na lang. Sabi mo dito sila, marami dito. Huli ka, balbon. Ditak-ditak. Tana, doy. Oh, ako nakika, doy. Kumukla yan. Sawadika, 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 penaginis ne, sawadika, sawadika. Uy, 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 auto release. Auto release, sawadika. Sawadika. Ayos, oh, tested. Tested, boy. Binalik ko. Oh, game. Amo pala. Fish on. Fish on. Maragulya, maragulya. Assist, Doy. Boleh, potong putih lah. Doy, boleh. Taber. Fish on. Super Minnow. Solid yan, Super Minnow. Good size. Ha? Good size, good. Oh, fish on, oh. Fish on. Oh, solid. Sarap. Catch and cook. 1-0. Boleh tayo. Okay. There's a sign of life. Fish on. Lobat kasi ako eh. Lobat.
Liit. Ganda ng tama, oh. May video. Let's begin sa super heavy cover game again. Utek ka. Huwag mo kunin, hayop ka. Wisit. Hayop. Sige, kunin mo, bugo ako. Balagyo.